So bhagavā dasayeva ratiya pacchimeyyāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodappatte. Ahaṃ khaṇepi catupakilese Buddhapute gamāyidhite ṭhāne ca pate pubbe nivāsānussatiyānañca cittaṃ abhinidhāni. So Ime vata buddho satthā kāyā sucaritena samannāgatā, vācū sucaritena samannāgatā, mano sucaritena samannāgatā, ariyānaṃ upavādakā, micchādiṭṭhikā, micchādiṭṭhikā kammasammadānāti. Kāyā sabbetha jalāmaraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ tiriyaṃ upapanāti. Dīpena cakkhunā visuddhe paṭighātā, manosakkena satte phasitvā ca vamā ne upapasamā ne hine paṇīte suvaṇṇe duggavaṇṇe sugate duggate yathākammupake sate pajānītho. Yeva rattiyā pacchime yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodappatte. Anaṅkane vigatupakilese Mutupute gamani ṭhite anecapaṭe Naṃ khayayānāya cittaṃ vipassanacittaṃ nimittaṃ. Avijjāya tevasesavirāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā kālacānānacittaṃ pubbakaṃ tilakandavippassakaṃ mahāvajirañāṇaṃ saṅkhātaṃ vipassanāya uppādetvā anulomāñāṇaṃ patvā tadanantaraṃ gotrabhuñāṇaṃ tadanantaraṃ sakkāyadiṭṭhi vicikicchā sīlabbata parāmāsasaṃyojanaṃ sedakaraṃ sotāpattimaggañāṇaṃ tadanantaraṃ sotāpattiphala-ñāṇaṃ tadanantaraṃ paccavekkhaṇa-ñāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇa-ñāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā cattāri ariyasaccāni passitvā avijjā Dhammānaṃ vipassanāñāṇaṃ Tatrānāgataṃ savāsaṃ anūparāgā anūparāgamanaṃ uddhacca avijjā sasaṃyojanaṃ niravasesapahānakaraṃ sabbaññutañāṇaṃ pattadhānaṃ arahattamaggañāṇaṃ tadanantaraṃ arahattaphalañāṇaṃ tadanantaraṃ sabbaññutañāṇaṃ saṅkhātaṃ paccavekkhaṇāya patvā idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ, taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyaṃ, taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātaṃ, idaṃ dukkhaṃ samudayaṃ ariyasaccaṃ, taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbaṃ, taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnaṃ, idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ, taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbaṃ, taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātaṃ, idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ, taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbaṃ, taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti. Evaṃ teneva niparivattena dvādasakālena suvisuddhena yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ saṅkhātena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca cattāri ariyasaccāni passitva abhijānetvā buddho sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccayāsi. atipuṇṇaguṇākaro. Adāsi sabbadevasukkappakākahakutaṃ visaṅkhataṃ